Nir malä kɛ nhiam kä naath diaal tin kɔn tin ba ruany liŋ gua̱a̱th ɛmɛ, ɛn bia kɛ mal kä Nuer Online TV. Kä jɛn gua̱a̱th ɛmɛ jɔw banɛ liŋ ɛ breaking news kɛ riɛk mi ci tuɔɔk kam Nuääri kɛnɛ Ja̱a̱ŋ rɛy wec kä Warrap State ɛnɔnɔ. Kä riɛk ɛmɔ tuɔɔk ɛ kam ŋuɛ̈ni Mayom County kä Unity State kɛnɛ ŋuɛ̈ni Ja̱a̱ŋ kä Tonj North County. Gua̱a̱k Ɣɔ̱k wanɛ mɛn riɛk ɛmɛ tuɔɔk ɛ gua̱a̱k Ɣɔ̱k ɛ riɛk ɛ dan ban liŋ gua̱a̱th ɛmɛ. Ca lat ɣöö nɛnɛ ca nɛy ti cop kɛ 11 ca kɛ näk kɛ nɛy ti 24 ya moc kɛ buɔ̱ɔ̱t. Ci kuäär dan ɛ kɛp Warrap State ci kɛ ruac ɛmɔ ci kɛn lat ɛn ɣöö nɛy 11 cikɛ li̱w kɛ nɛy ti 24 ti ca moc kɛ buɔ̱ɔ̱t. Banɛ jɛ liŋ kä jɛ lɛr ɛmɛnɛ. Okay. Go̱r nɔ bi nyuak naath in kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö dee lɛr ti dee kɛn cua mal a cup guäth tin go̱r kɔn ɛn ɣöö dee kɛ ɣöö thi̱n. Ban jɔmɛ ban jɛ liŋ kɛ duɔ̱ɔ̱p dan jɛ tuɔɔk jɛ. Ca jɔmɛ lat ca lat ɣöö ɛn riɛk ɛmɛ tuɔɔk kɛ Sunday kɛ thaak 1 PM. Gua̱a̱th mi cɔalɛ Acɔŋ Cɔŋ area. Ci Warrap State Minister of Information Mamer Bath Mabok cɛ jɔmɔ cɛ jɛ lat. Cɛ lat ɣöö nɛnɛ. Jɛn kɛn itin kɔn tin bi go̱o̱r kɛn i̱ ɣɔ̱k ɛnɔnɔ. Kä go̱o̱r kɛn i̱ ŋuɛ̈ni tin kɔn tin tekɛ mɛc ɛnɔnɔ. A lo̱ go̱o̱r kɛn i̱ ŋuɛ̈ni Ja̱a̱ŋ, a lo̱ kɛn itin kɔn nyieeny kɛn kɛ kɛ. Duŋni ɣöö nɛmɛ ɛ jɔm ca lat ɛ Ja̱a̱ŋ, ci nɛy ti kɔn tin la Nuäär lat ɛmɔ. Kɛn i̱ kɛn bikɛ go̱o̱r kɛn i̱ ŋuɛ̈ni Ja̱a̱ŋ, kä ŋuɛ̈ni in go̱o̱r kɛ i̱ kɛn i̱ kɛ ŋuɛ̈ni in kɔn ya mɛckiɛn kɛp. Ala Ja̱a̱ŋ ca mɛckiɛn ca kɛ kɛp ɛ nɛy tin kɔn ti la SSPDF ɛnɔnɔ. Ce̱tkɛ mɛ ŋäc kɔn ɛn ɣöö ti ko̱r tëë thi̱n kam kumɛ SSPDF kɛnɛ Nuääri. Kiɛ mëë ci nɛy ti kɔn ti la SSPDF mi cikɛ wee kä Warrap State. Kɛ jɔm ca kuɛn ɛ kɛn i̱ kɛn i̱ ca mɛc ŋuɛ̈ni Ja̱a̱ŋ diaal i̱ ca kɛ kɛp kä Warrap State in thɔŋ mi. Kä Tonj North County. A jɛn ku kɛn lɛ lat ɣöö tämɛ wut ɛ cɔal kɛ mɛ Mamer Bath, ram dan la State Minister of Information kä Warrap State cɛ lat ɣöö kɛn ŋuɛ̈ni Nuäär in kɔn in ci bɛ rɛy wecdiɛn. Gua̱a̱th ɛ cikɛ nɛy ti cop kɛ 11, ci kɛn kɛ näk thi̱n kɛn nɛy ti 24 ya moc kɛ buɔ̱ɔ̱t. Jɛn i̱ kɛn nɛy ti tɔ̱ kɛn ŋuɛ̈ni tin kɔn in bek Unity State, go̱o̱r kɛn nɛy tin kɔn ti la ŋuɛ̈ni tin pay mɛckiɛn kɛp ɛnɔnɔ. Kɛ jɔw dan cɛ lat. Ciɛ jɔw cɛ lat ɣöö nɛnɛ. Ɛ jɛn i̱ kɛn bok bek kɛn kɛ ɣöö bikɛ ɣɔ̱k bi kɛn kɛ naŋ. But mɛ ŋäc kɔn ɛ lo̱ŋ ɣöö dee ɣɔ̱k dee kɛ naŋ ɛ jɛn dan ɛ thi̱n. Ɛnɔnɔ. Ɛ jɛn i̱ ɛn gua̱a̱th ɛmɔ mi ci kɛn ɣɔ̱k ci kɛn kɛ ben go̱o̱rɔ ni lo̱o̱ dee kɛn ɣɔ̱k dee kɛn kɛ naŋ. Wa cu kɛn ɣɔ̱k cu kɛn kɛ naŋ gua̱a̱th dan ci nyieny kɛ na. Ci ram dan la State Minister of Information cɛ jɔmɛ lat. Ɛnɔnɔ ɛ nyɔk ɛ wa ci kɛn go̱o̱rɔ dee kɛ ruac kɛ ni ti kɔn ti kä Unity State. Bɛ duundɛ ɣöö ji̱ Unity State ka̱n kɛ jek thilɛ mi, thilɛ jɔwdiɛn mi ca liŋ lo̱o̱ kɛn ci kɛn kɛ yɔr rɔ pa̱ny ba talponikiɛn kɛn kɛ ɣöö rɛc. Ɛnɔnɔ. But ca kul nyɔk la̱r gua̱a̱th ɛmɛ nɛnɛ. Ɛ wa kɛn ŋuɛ̈ni kɔn in bëë rɛy wi̱c kä Mayom County gua̱a̱th ɛmɔ mɛn cikɛ ben kɛ 1 PM. Ɛnɔnɔ. Ɛ wa kɛn mi cikɛ ben ɔ kɛ gua̱a̱th ɛ wek kä thiaŋ. Wa kɛn cu kɛn ɣɔ̱k cu kɛn kɛ kɛp cu kɛn kɛ naŋ gua̱a̱th ɛ dan ci nyieny kɛ na kä cikɛ nɛy 11 ci kɛn kɛ näk. Ɛnɔ kɛ nɛy 24 ti ci kɛn kɛ, ti ci kɛn moc kɛ buɔ̱ɔ̱t. Wa cu kɛn ɣɔ̱k cu kɛn kɛ naŋ kä kɛ kɔrɛ wa cu kɛn ɣɔ̱k cu kɛn kɛ ɣɔ̱k luɔ̱c jɔk. Ɛnɔnɔ. Duundɛ ɣöö kua̱c kɛ duɔ̱ɔ̱p dan luc kɛn ɣɔ̱k jɔk ɛ jɛ jɔw, ɛ jɛn jɔw dan ci kɛn ɛ lat. Mi dee jɛ la̱r kɔn gua̱a̱th ɛmɛ kɛ jɔw dan ca lat kɛ jɛ. Ɛ jɛn nɛnɛ. The attacker also raided cattle but later returned them. I have not yet communicated with Unity State authorities, he said. Kɛ ɣɔ̱k luɔc kɛ kɛɛdi kɛn ti kɔn in ci ɣɔ̱k naŋ, ŋuɛ̈ni Nuääri ɣɔ̱k naŋ, a wa ci kɛn kɛ ɣɔ̱k luɔc jɔk. A wa incident ɛmɛ tuɔɔkɛ kɛ kɔr kä mëë ci kumɛ Warrap kɛnɛ Unity State cikɛ tekɛ rik kamnikiɛn. Wa cikɛ tekɛ tension, ŋäc kɔn ɛn ɣöö ca SSPDF ca jakä ni lo̱o̱ dee ni tin kɔn tin la Nuäär tin tekɛ kä Mayom dee kä ɣöö kɛp dee kä ka̱p ko̱r dee nɛɛkiɛn kɔn tin, ni tin kɔn tin lo̱n ɣöö tekɛ mɛc dee kä kɛp, kä dee ni dee mɛckiɛn dee kä kɛp kä dɔ̱ŋ dee kɛ yiɛn bä mi ca kɛ jek so. Jɛn ta̱a̱ dan dee thi̱n. Ko SSPDF ni̱n tëë cɛ ŋun kɛ ni̱n da̱ŋ bärɔw lo̱o̱m nyoth ɣöö kɛ jɛn jiɛc lat, kɛ jɛn jiɛc lat ɛmɛ, dee mɛckiɛn dee kɛ kɛp kɛ ɣöö jɛn kɛn ni̱n tëë kɔn tëë ci kɛn kɛ toc kɛn SSPDF ɛn ɣöö mi wä kɛn cia mɛ cia kɛ luc jɔk kɛ kɛn ni̱n da̱ŋ bärɔw ti̱ti̱ bi nɛy mɛc ɛ tɔ̱ bi nɛy kɛ kɛp kɛ buɔ̱m so nɔmɔ mi ti thi̱n. Ɛnɔnɔ lo̱o̱ ŋa̱c kɛ jɛ gɔaa. Gua̱a̱th ɛmɛni, kɛ jɛn gua̱a̱th ɛ pay wee, ŋäc kɔn ɛn ɣöö ci Kiir Mayardit cɛ state of emergency cɛ jɛ lɛl mi bi tekɛ pɛth bakɛl. Alo cärɛ mi nuth runä. Cɛ lat ɛn ɣöö kɛ kui̱ riɛk mi ci tuɔɔk kä Warrap kam Tony kɛnɛ Gogrial. So cɛ state of emergency cɛ cu go̱r inɔnɔ. So jɛn duɔ̱ɔ̱p idan ɛ kua na kuak naŋ thɔŋ mi. But ɛ tɛm ruac kɔnɛ, ci ŋuɛ̈ni Nuɛɛr in kɔn tin kual ɛ go̱r ɛ kua target pa̱nykiɛn, Kiir Mayardit inɔnɔ. Ɛ kɛn idan kɔn in ci wee rɛɛt ɛ tɛmɛ, go̱r kɛ nhɔk ja̱a̱nɛ. Dhɔr mi cɔal a Cɔŋ Cɔŋ jɛn gua̱a̱th dan ɛn ca ɣɔk ja̱a̱n ca kɔ pɛc thi̱n ɛ nɛy ti kɔn la Nuɛɛri kä cu kɛn kɔ luɔ̱c jɔk. Min kulɛ la sɛɛt gua̱a̱th ɛmɛ ɣöö ca ja̱a̱ŋ, gua̱a̱th dan nyieny na thi̱n wa ca näk nɛ wäl kɛɛl ɛ kɛn jɛn duɔ̱ɔ̱p dan lɛl kɛn lɛ diɛɛr kɛ jɛ. Duundɛ ɣɔ̱kiɛn diaal kɔn ɛ anaŋ, ŋuɛ̈ni Nuɛɛri ca kɔ luɔ̱c jɔk. Ɛnɔnɔ, jɔw mɛ, jɔw mɛ ca lat. Canɛ mɛ ruac gua̱a̱th ɛmɛ kɛ kui̱ mal kɛ ban jɛ ŋa̱c ɛn ɣöö Kiir Mayardit cɛ mal cɛ jɛ go̱r cɛ mɛ ŋäc kɔnɛ. Ɛ jɛn mi lɛ dee state of emergency, kiɛ state of emergency rɛy wec kä Mayom, kɛnɛ Warrap, kɛ go̱r kɔ bɛ ŋuɛ̈ni Nuɛɛr bɛ kulɛ target cɛ kɛ mɛ ŋäc kɔn diaalɛ. Kä ŋot ɛ bɛ Doctor Riek Machar ŋot ɛ luac yieen ɛ ka̱n ɛ kɔn luny. Instead ɣöö dɔ̱ŋ dee Doctor Riek Machar luny, dee kɛn mɛn daar lɛ rɔɔdɛ rɛy wec kä South Sudan dee kɛn la̱t kɛɛl cɛ jɛ go̱r. Ɛnɔnɔ. So mɛn wäni jɛn kɛ wee tämɛ jɛn ko̱r teni jɛn thi̱n ɔ rɛy wec kä South Sudan. Cikɛ mi ci kɔn nɛn ɛn tämɛ ŋuɛ̈ni Nuɛɛri la kɛn bi kɛn ja̱a̱ŋ bi kɛn ɛ mak bi ja̱a̱ŋ bi jiɛn bi ŋuɛ̈ni Nuɛɛri wä mak, SSPDF ka thi̱n gua̱a̱th mɛ go̱r kɛn wä dee kɛn Nuɛɛri dee kɛn kɛ näk. So ɛ jɛn jɔwdan lɛ rɔɔdɛ. Okay. Kɔn nɛy ti go̱r kɛn ɣöö dee kɛn Nuɛɛri dee kɛn kɛ control. But cɛ rɔɔdɛ luäŋ ɛmɛ kok rɔɔdɛ control. Ci rɛ mi nɛn kɔn mɛn tämɛ cɛ cua riɛk. Ca nɛy ti tɔ̱ ca yɛ moc kɛ buɔ̱ɔ̱t. Kä ca nɛy ti ŋuan ca kɛ näk. So jɔw mɛ mi ti thi̱n. Thiaŋ can ruac kɛ ɣöö nɛnɛ Panyijiar go̱r kɛ jɛn ɣöö dee jɛ mak. Ni tin kɔn ti la ja̱a̱ŋ. La ja̱a̱ŋ, tin kɔn tin te ɛn wi̱nɛ mi, you know. Wa dee kɛn kɛ mak pan, ɛn walɛ kɛ run waŋ cɛ ri mëë ci kɔn liŋ. Duundɛ ɣöö thilɛ thok mi ca lat. Thok ca lat ɛ jɛn ni ci tuɔɔk pan kɛ Sunday. Cɛ mi ku kɔn liŋ ɛn tämɛ ni ɣöö ca nɛy wäl kɛl ca näk kɛ nɛy ti jɛn da̱ŋ rɛw ti ŋuan ɛ moc kɛ buɔ̱ɔ̱t gua̱th dan ci ko̱r yɛ tuɔɔk thi̱n. Kɛ ko̱r mi di̱t ci ko̱r tɔt, ko̱r di̱t ɛlɔ̱ŋ. Kä nɛmɛ riɛk ɛmɛ tuɔɔk kä Warrap kɛnɛ Unity State. Ɛnɔnɔ, ŋäc kɔn tin diaal kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn. Kɛ ɣöö Kiir Mayardit, mɛn cɛ kuany kä ruaadɛ, cɛ go̱r nɔ tëë mal mi dee ben. Ɛnɔ, ɛ jɛn lɛ dee state of emergency kɛ jɛ. Go̱o̱rɛ bɛ Nuɛɛri kɛn diaal bɛ kɛ kɛp Nuɛɛri kɔn in tin kua Doctor Riek Machar kua jɛ support. Cɛ go̱o̱r SSPDF kɛɛliw cɛ jɛ jakä nuinɛ mi kɔ ba Nuɛɛri ba kɔ target, kä nɔmɔni ci cuɔ̱ɔ̱ŋ ŋa̱ckɛ jɛ bɔn ɛn ɛ diaal international community ŋäc kɛn ɛmɛ la̱t kɛ Kiir Mayardit ci mi gɔaa. Na lip kä kɔ dee Kiir Mayardit derɛ Doctor Riek Machar derɛ jɛ lony ŋot ɛ kuɔ delay mɛn kuɔ jɛ lɛl go̱o̱r nɔ derɛ area ni kɔn tin te SPLA-IO te thi̱n. La kumɛ SPLA-IO piny Doctor Riek Machar derɛ guäthkiɛn diaal kɔn derɛ kɛ kɛp jɛn da̱a̱n a ti kiɛ te thi̱n. So Kiir is busy, jekɛ dec guänh ti kɔn ti Nuɛɛr thi̱n ŋäc kɔn Fangak tuɔɔk thi̱n, tuɔɔk kä Mayom, tuɔɔk kä Nasir, special Nasir cɛ ku luɔ̱ŋ ŋot ɛ bä la kɔn Kala̱ny la kɔn Galiŋ ni ciaŋ tëëk rik ti la̱a̱t kärɔ̱diɛn. So jɔw mɛ go̱o̱r jɛn ɣöö di jɛn ɛ liŋ kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ca nöŋ kɛ jɛn ɣöö ca ni di cop wäl kɛl ca kɛ näk, kä ni di jɛn da̱ŋ rɛw di ŋuan ti kɛ buɔ̱ɔ̱t, kä ca ɣɔk ti ŋuan ca kɛ luɔc jɔk, ŋuɛ̈ni Nuɛɛri bat ci kɛn kɛ luɔc jɔk kɛ jɔw dan ca liŋ kɛ jɛ. Ɛn ban jɔw ji̱ kɛ lɛr diɛn bia tekɛ mal, bye bye.